Coach Zamani, keputusan seri 2-2, adakah coach berpuas hati dengan kebangkitan pasukan selepas ketinggalan? Okey, pertama sekali sedikit kecewa. Memang ada beberapa mistake daripada pemain yang sebelum ni kita dah briefing. Saya cuba bagi tahu pada pemain semua benda-benda apa yang berlaku. So kita dah buat analisis tentang KL ni game. So we dah prepare. So a bit disappointed sebenarnya dengan player. Awal-awal kita dominant the game, tapi pergerakan dia amat perlahan, and then kita concede goal very orang cakap silly, macam mudah sangatlah. Our positioning macam our structure on back four mudah, padahal kita mempunyai numbers yang cukup. KL cuma membuat hantaran dan menunggu untuk second ball, and then dia dapat gol, dua gol yang bagi saya mudah lah. Our kesilapan sendiri, back four tak communicate, and then when defending kita ball watching lah. Maknanya kita tak tengok, sepatutnya kita tahu kita kena tengok ball and opponent. Maknanya body lagi, kita punya adjustment body menghadap ke bola saja. Kita tak adjust betul-betul, tak bukakan badan kita. And then after that second half, saya cuba bagi tahu yang mana kita tahu kita perlu gunakan kelebihan yang kita ada. Di tengah kita mempunyai 3 midfield. Macam KL bermain 3-4-3. So di tengah kita numerical number, kita kelebihan ada extra pemain. Tapi kita kena tahu space yang kat mana KL tinggalkan. Maknanya wide area. So apabila dia punya back three terlalu tinggi, kita cuba exploit space belakang lah. So saya sarankan kepada pemain-pemain. So kena pasti, depend on situation. Kita tengok back three dia tinggi, so hantar ke belakang kan. Alhamdulillah kita dapatkan hasil lah. So comeback, saya kena puji juga effort pemain-pemain. So daripada pertukaran pemain memberi impact yang besar. So kita dapat comeback 2-2. Ya, orang cakap is away dapat 1 point yang amat berharga lah. Tapi kita datang memang kita percaya yang kita boleh dapat 3 point. Tapi apa-apa pun kita dah cuba yang terbaik, and alhamdulillah dapat 1 point. And then for the next game, saya kena banyak lagi lah. Kita kena banyak perbaikikan lagi. I think dalam banyak-banyak game, walaupun draw, tapi di game worst game bagi saya. Sebab kebanyakan game kita dominant, cuma chances kita tak convert. So hopefully for the next game kita ready. Untuk Ahad kita akan lawan Kuching di tempat sendiri. So harap dapat 3 point lah.